Bankada opozisaun Fretilin konsidera iha diskriminasaun ba implementasaun projetu nivel munisípiu, liuliu dezenvolvimentu barak liu iha munisípiu Manatuto. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco dehan, governu sentrál foti hotu kompeténsia autoridade munisípiu nian. Nia parte hato'o preokupasaun ne'e iha kinta-feira, loron 20 fulan Novembru ne'e, iha Parlamentu Nasionál, no kontinua halo diskusaun no aprovasaun ba OJE 2026 iha faze espesialidade ba loron daneen ba autoridade munisípiu sira. Tuir nia, munisípiu Manatuto ho Manufahi, governu tau osan ho valór boot liu no dezenvolvimentu barak liu iha munisípiu rua ne'e. Enkuantu munisípiu seluk la iha dezenvolvimentu, no kondisaun estrada iha nivel suku to'o aldeia la iha mudansa, nune'e deputadu Bianco konsidera iha diskriminasaun ba dezenvolvimentu nivel munisípiu. Halo avaliasaun, monitorizasaun, avaliasaun através servisu ne'ebé durante ne'e halo. Mezmu ke naran de'it maka autoridade, prezidente autoridade munisípiu. Maibé nia autoridade balu ke ita bele dehan governu sentrál foti tiha fali. Munisípiu hotu-hotu. I ha'u la'ós dehan sin uitoan, kami ita liga ba orsamentu loos duni, malas ya. Manatuto, osan barak liu. I dezenvolvimentu barak liu mak iha Manatuto ne'e, Manatuto. I mai fali uitoan ho Manufahi. Ne'ebé Manufahi ho Manatuto nia obra ne'e, sira-nia dalan ne'e, iha kintu kantu ne'e di'ak hotu. Ne'e tanba nasionál ne'e, mós la kaer, ministru obras públikas ne'e mós, agora hosi Manufahi, i prontu, estrutura sira-ne'e mós, ya ka tanba ne'e Manufahi ho besik malu, obra ne'e maka'as liu fali. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, iha diskriminasaun ba kona-ba dezenvolvimentu iha nivel munisípiu ne'e. Se fó kedas autoridade ba sira, osan ne'ebé ita aloka sira ida-idak. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral afirma, dezenvolvimentu barak liu iha munisípiu rua ne'e, tanba kada tinan sempre selebra loron nasionál iha munisípiu refere. Aleinde ne'e, tuir nia, alokasaun orsamentu ba munisípiu Manatuto iha tinan 2025 nian ki'ik, no tinan 2026 nian mós nafatin ki'ik. Estrada iha Manufahi loos duni. Deve ser sekretáriu Estadu iha kuartu governu. Tanba ita halo komemorasaun iha Manufahi, ita harii mós monumentu iha Manufahi. Iha tempu ne'ebá maka hadi'a estrada iha Manufahi. Estrada Manatuto halo alkatraun tama to'o kintu kantu, loos iha ami-nia tempu, iha oitavu governu nia tempu, tanba halo komemorasaun iha Manatuto. Halo mós estrada alkatraun iha Baucau, komemorasaun. Iha 2021 iha inundasaun boot ida iha Manatuto, irrigasaun sira-ne'e kotu hotu. De mais de milhões. Mas PMDS ho apoiu F-FDTL, hadi'a irrigasaun 2024 ema fila halai fila fali. Ne'ebé labele dehan katak ha'u fó osan liu ba Manatuto, ha'u labele nega tanba ne'e ha'u-nia rain. Ha'u moris iha ne'ebá, ha'u nega sira bele hirus ha'u. Mas orsamentu 2025, Bobonaro boot liu nafatin. 2026, Bobonaro boot liu nafatin. Ha'u atu responde mós deputadu Bianco nian. Delegasaun territoriál, ita halo dekretu-lei 84, ita halo delegasaun. Tanba ne'e maka iha ami tama iha estatál iha 22 milhões PMDS ha'u fó hotu kedas. Maibé deputadu Antonino Bianco rejeita razaun Ministru Administrasaun Estatál nian, tanba munisípiu seluk bele organiza ka selebra loron nasionál sira. Enkuantu orsamentu tinan 2026 ne'ebé prevee ba munisípiu Manatuto hamutuk millaun 926.242, no ba munisípiu Manufahi aloka millaun 961.613 dolar amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.